Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 14 tarík, 3 mac, 2018, buidbaror hóbor. Ze hóbor gán niki The Irrawaddy News. Bormar hókumot de Bangladecor hókumotor mazé kessú bec kom táigiyói goi. Hás gorí Bangladecor zobinor uore Bangladecor main power, hon decóttu hoddúr takot asé, híyanor mutallek Irrawaddyr hóboror modé ekkán hóboror modé leikké dé hondilla hoilé, Bormar hókumotottún Bangladecor hókumotottú aró military takot beca beci asé. Lorair samanot, lorair mutallek hoitó sailé Bangladecóttu aró Bormattún beca beci takot asé. Bout bosór foijjonto ekkán hól no dé mamela barabari Bangladecor decór bútore mozlum Rohingya ókkol sóide híyanor halotor mutallek bout deri foijjonto ói zargói, e mamela gán aijjó hól no, yiánor uore barabari soler. Ar mozlum Rohingya ókkol Bangladecót góille dé híyanor mutallek Bormá de Bangladecót duní decór mazé totalukot modé kessú no boner, tarár dormiyanor mazé kessú cánti babe totalukot no, atikká utikká thaimor modé barabari, maramari, endilla yó ekkán óde híyanor yó zana ki. Hámica táke dé military ókkol bordaror mazé híyanor mutallek kena gorí kessú beyan le mu óde híyano zana ki. Yáni ki mozlum Rohingya ókkolor issur partor uore gorí ena cara gorí hotá hoiyé dé híyano zana ki. Me macor 1 taríkor modé Bormar saidottún endilla hátiyar ókkol, military ókkol, launcher ókkol beca beci bordaror modé félai aiccí, zene ki bordaror modé zaiyóne táke dé híyanor mazé. Ar duní decór mazé launcher ókkol, Bormar fouji ókkol Bangladecor bordaror modé zaiyóne beca beci Bormar fouji ókkol diya giyé. Ar híyanor mutallek Bangladec loi Borma loi na uggwá meeting gora giyé. Bormar military ókkol bordarottún lori zaibálla buli na Bangladecor hókumote hómso goijjé dé híyano zana giyé. Bangladecor hókumote hoódde hondilla hoilé Bormar fouji ókkol beca beci bordaror hañsor modé ai tala giyé goi dé híyanor uore duní dece meeting gorí ena Bormar fouji ókkol lori zaibálla buli ekkán dhak dil dé híyano zana giyé. Héndilla Me macor 11 taríkor modé Bormar bordar, Bangladecor de Bormar duní decór bordaror mazé héndilla BGB loi na border guard police loi Bangladecor ar hítara beca beci kar beca beci bordarore gyan der ar bordarore toli raké dé híyanor uore yó zana giyé. Me macor 6 taríkka thaimor modé duní decór dormiyanor mazé héndilla Bormá de Bangladecor bordaror mazé nola dé héndilla ekkán mamela ói accíl, zene ekkán gorí barabari diya. Héndilla ekkán barabari accíl dé híyanor uore mana goríbálla buli na héndilla Nemra, Atwa Nemrar bútore duní decóttu miliyóne ekkán bordarore Bormar torfóttu yó solok, Bangladecóttu yó solibálla, ar duní dece milamici gorí kaddi híyanor uore yó zana giyé, bordarore soli gorí rakíbálla. Ekkán ziyán nola dé mamela ekkán ói accíl, mamela híyanore tiya goríbálla duní decóttu héndilla mana gorí ena honó ekkán prarthona no fane ar híyanor uore duní decóttu miliyóne goríbálla buli hotá hoiyé dé híyano zana giyé. Global Fire Power Index 2017 modé ekkán bais basa sai oñarore icára gorí deháiye dé héçe Bangladec de Borma duní decór mazé dur bec kom asé híyanore aijjó héddur furafuri zana no zaleyó ekkán 6000 modé, 2017 modé ekkán 6000 lagil, zene ki Global Fire Power Index 2017 modé Borma de Bangladecor duní decór mazé military takotore bes goijjé dé héçe, military na takotore bec kom saiyé dé héçe, Bormar torfóttun military takor emba asé omó hoitó sailé 31, 30 lombor modé Borma asé, ar Bangladec asé dé 57 modé Bangladec. Hás gorí Bangladecóttu aró Borma uore asé. Bangladecor torfóttun de Bangladecor modé Bormáttu aró Bangladecor uore manúic beca beci asé. Lekin manúic bec tákileyó military takor modé kessú homi asé. Bangladec de Bormar dormiyanor mazé hoddúr takot, maincór ham horosor, híyanore naicen goijjé dé héçe, Bormar torfóttun de Bangladecor torfóttu ekkán statement or modé leikké dé 2017 modé, Bormáttu sai oña asé dé 5 lakor uore, Bangladecóttu asé dé 2 lakor uore. Héndilla óile Bangladecóttu aró Borma uore military takot. Héndilla aró sai hoitó sailé Bangladecóttun 6000, mane Bangladecóttu asé dé 60,000, 60,000 uore, Bormáttu asé dé lakor uore, lakor uore foijjonto, hás gorí héndilla óile Borma uore. Military tengari hoitó sailé Bangladecóttun 530 ergan Bangladecóttu tengari asé. Bormáttu hoitó sailé 590 diyan asé. Héndilla óile Borma Bangladecóttu aró uore. Hás gorí fottíkkan fat Borma ziti aiyér. Tenka maincé ká yián hoilé Bangladecóttu hoitó sailé 980 diyan asé, Bormáttun 1000 uore asé. Bangladecóttun lariyóne mare dé missile, dóunci 30 duwa Bangladecóttun, Bormáttu hoitó sailé hás gorí Borma fottíkkan uore Bangladecóttu aró. Héndilla Bangladecór torfóttun akoire héndilla American dollar hoitó sailé 1 billion, 1 billion, 1.59 billion. Zere hosta bajet Bormáttu hoitó sailé 2.4 billion. Héndilla óile Bangladecóttu aró Borma uore. Fottíkkan fator uore Bangladecóttu aró Borma ziti aiyé dé híyano zana. Bangladecór uore fighter jet asé asé de, kele 40 fañssán Bangladecóttun practice goríbar lei zangói foribóu plane asé de 45cán. Beggíne asé de 460wán asé Bangladecór. Bormár torfóttun fighter jet asé de, héle asé de 77tán asé, ar Bormár torfóttun Rahain asé de helicopter asé de 86wán. Hás gorí Bangladec fottíkkanot komi asé. 2017 modde Global Fire Power Index modde saiyé de héçe Bangladecór torfóttun frigate Tombaugh asé de, zaáñs asé de sóuwan. Bormár torfóttu ar Bangladecór torfóttu endilla Tombaugh zeén niki fanír zaásor navy 89wán asé, ar Bormár torfóttu hoitó sailé 455án asé, lekin duní decór mazé fanír zaáñs zeén niki fanír bútottu solé de zaáñs ín duní decór mazé honó Bangladecóttu nái, Bormáttu yó nái. Lekin Bangladecóttu no tákileyó ekkán hóboror modde arekkán leikké, hondilla hoilé ehón Bangladecóttun fanír zaáñs no tákileyó, fanír bútore zaáñs no tákileyó, ehón ekkán hóboror modde faa giyé de hondilla hoilé, hondilla Bangladecór hókumote fanír zaáñs yián kinné de híyano zana giyé, fanír bútottu solé de, fanír bútottu solé na, duniyare hawar modde hoitó sailé zani fanír bútottu solé, military ókkol lorai solile honó ekkán sisore hámla gorí fare, zani ki fanír bútore zaáñs. Lekin Bormáttu lóuwa nái, Bormáttu no tákileyó Bangladecóttu ehón laccí yián loi de híyano buzá giyé. Hás gorí fanír zaáñsor uore Bangladec zita. Ar héndilla Bangladec edde Bormár dormiyanor mazé besa kinar uore hoitó saileyó Bangladec Bormáttu nise. Fottíkkán sis Bormá ziter, lekin Bormá ekkánor modde ziti no fare, zeén niki fanír zaáñs Bangladecór hókumote diyan kinné, ze zeén niki mane ki biliyonor uore foijjonto, kurolor uore foijjonto zaáñs ín kina fore. Ehón duniyar modde beci takot uore military ókkol, háti hátiyar saman ókkolor takot hoitó sailé, ek lombor óilde Amerika, yar baade Racia, yar baade Caina, yar baade India. Caina, Racia, India, tin ek lainot, tinor uore Amerika, United States of America ek lombor uore sára duniyar modde. Uore dec doccán goilla giyé zeén, inor baade doccán uore tokka dec, zeén niki France asé, British asé, London, baade Japan, Germany, Egypt, in doccán decór bútore topor uore, uore tokka dec. Inottú hás gorí hoitó sailé ehónor thaimot Bangladec loi Bormá loi nái ceng goijjé de héçe Bangladec Bormáttu hár ekkán sisot komi asé. Bangladecór modde manúic tákileyó army hom. Lekin Bangladecóttu diyan sis kina giyé ehón, zeén niki fanír bútore zaáñs. Ín aijjó Bormáttu aijjó ekkán dór loi no fare, no loi. Lekin Bangladec yíanor modde zitte yíano buzá. Ar hás gorí Bangladec beca beci takot, foicát hom asé. Hár ekkán sis Bormá uore zargói. Ar añárattún Musolman country ttún beca beci báfon sa, zeén niki aijja añára Musolman dec beci homi asé. Bedin komottún añára Musolman dec beci hom. Añára Musolman decottún beca beci kucíc gora foribó. Añárar takotoré, añárar cóktire baráibolla ar gorí endilla zeén niki añára yó keéngorí endilla saman ókkol zuraiyum, toiyar gorim, yiánor uore beca beci fikra sinta gora foribó hár uggwá Islamic State or bútore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cukriya.